Ehón aijja añára cis yíanoré gom gorí buzíyum. Allah pakor uore acá rakíyum, ummid rakíyum, ankorib Allah pake good news, bála hóbor fúnait fare koumoré. Toi yíanor uore Allah pakor uore ummid acá asé dé ki Allah pake ankorib tarár ziín manúic ókkol onorá dikór, ziínoré dóri félaiye, iínoré wafes, incállah, summa incállah, Allah pake ankorib taráre ze háte dóijje, e háte wafes eri don foribó incállah. Bangladecór midiya ókkolor mazé onorá lok faiyó, tará dóijje dé boktót mazé zeddúr no eddúr goríyoré koumoré buzáiye, duniyaré buzáiye. Te hákikot tará de Allah behétor zane. Lekin Allah pake hár boktót mazé sóiyi torofot mazé zita ata goríbo. Allah pakottú háre rakán forer, háre luzan forer, háre hoddúr emtehán gorán forer, beggún malike be hoi fare dé. Te óite fare tarár imanor uore azmaic Allah pake yíanor mazé, Allah pake taráre sobor ata gorok. Te goto háli añí ziyán video tuillí yíanor mazé kuccu part ore haçi bade eçé. Ódode yar age endilla uggwá video dura cúru goijjé social mediar mazé kuccu báiyainde. Toi furasta video no sawa. Toi YouTube ot zodi furasta video zaiyóre só dé óile onorá hákikot lok faiba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiat Madar Hazrat Ulama Ikram groundor bútore baáre beggúnoré onorár bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah Subhanahu wa Taalar fazal korom loire onorár hádem, onorár muúntu aziya kuccu dorhari hóbor loire cúmar óilam, mor Hazrat ol. Aziya añí onoráre hóbor hoiyúm de, ér bútore goto háliya ziyán onoráre hóbor hoilam, yían kuccu báiyainde Facebook ot endilla mane ki tará apna apna account ókkolor mazé durar, te kuccu báiyainde cisgánor mazé confuse óiye mor báiyain ol. Te ei hísabe yíanor mazé añára incállah buzíyum part yíanot. Te goto háliya ziín niki hóbor hoiyé onoráre, íin óilde kuccu báiyainde apna opinion, apna kuccu dilotte aiyé de héndilla hodún alfaz onoráre buzáiyum de. Toi aziyar part or mazé hás goríyoré mor báiyain ol, foila cúrur mazé Arakan Rohingya Salvation Army r cánor mazé kuccu agote hotá hoiyúm. Toi ziín niki onorá dikór dóriyoré luzar goi de, íin óilde mor báiyain ol yar 3 dinor agor mamala. Toi héçe bútore bout zone bout dhilla bui peñkol goijjé, kiyé hoódde ki ilaj goittó aiccé, kiyé hoódde ki dhakaiyé taráre, bout zone añára bout dhilla mane opinion ore pec goijjí. Lekin ehón aziya añára cis yíanoré gom gorí buzíyum. Allah pakor uore acá rakíyum, ummid rakíyum, ankorib Allah pake good news, bála hóbor fúnait fare koumoré. Kiyólla? Romzan mac ek torof, ar ek torof mazé koum buddí óiye lóti zará muhábbot goré tonzim ibáre, tonzim ibár commander ókkolore, tará lóti raitoré rait nasár, dinoré din nasár, hár hálotor mazé Allah pakor hañsé apil gorér, dua gorér, aroz gorér. Toi yíanor uore Allah pakor uore ummid acá asé dé ki Allah pake ankorib tarár ziín manúic ókkol onorá dikór, ziínoré dóri félaiye, iínoré wafes, incállah, summa incállah, Allah pake ankorib taráre ze háte dóijje, e háte wafes eri don foribó incállah. Toi kiyólla ehón onoráre hoiyí, fura duniyar mazé zedún báiyainde tonzim ibár leader óite, tonzim ibáre muhábbot goré, zon foti dua gorér Allah pakor hañsé. Toi héndilla sirif Rohingya buli no, oinno koum yó dua gorér de dahá zar. Rohingya buli no awaz tulér de, oinno koum, oinno zati yó awaz tulér tonzim ibálla. Toi duniyai sini faijjé koum ibá ho bosór foijjonto zulum hádde yían, koum ibálla tonzim uiththé de gín, ki goijjé de yían. Te ahér anjam koum ibálla zibá tonzim uiththé, ibáye ham hoddúr gorér de yían, fura duniyai hoi faijjé. Yíanolla buli ore mor Hazrat ol ehón tará foijjonto dua tonzim ibáre muhábbot gorér. Ziín Bangladeci ókkol, ziín baáror decót mazé asé de gín, balki Bangladecór midiya ókkolor mazé onorá lok faiyó, tará dóijje de boktót mazé zeddúr no eddúr goríyoré koumoré buzáiye, duniyaré buzáiye. Te hákikot tará de Allah behétor zane. Lekin Allah pake hár boktót mazé sóiyi torofot mazé zita ata goríbo. Allah pakottú háre rakán forer, háre luzan forer, háre hoddúr emtehán gorán forer, beggún malike be hoi fare de. Te óite fare tarár imanor uore azmaic Allah pake yíanor mazé, Allah pake taráre sobor ata gorok. Te goto háliya añí ziyán video tuillí yíanor mazé kuccu part ore haçi bade eçé. Ódode yar age endilla uggwá video dura cúru goijjé social mediar mazé kuccu báiyainde. Toi furasta video no sawa. Toi YouTube ot zodi furasta video zaiyóre só dé óile onorá hákikot lok faiba. Abu Ammar Jununire cúrai diyé ibár sáti ókkol óite. Toi Bangladecór sorkar óite ziíne dóijje íinoré wapes giraftar goríbolla buli yóre warning tók goijjé hoiyére elan goijjé. Íin kessú gurufot mare guftogu goijjé de hodún hotá onorar moddé pec gorá giyé de. Toi incállah Allah pakor uore acá ummed gorír, ankorib ze háte dóijje, ze rastattú loi zaiyé, e háte, e rastattú wapes incállah tarátte cúrai dan foribó. Kiyólla buli? Zedún ARSAr cahat ókkol asé, Allar waste koume muhábbot gorér, jan loi fare dite jan loi muhábbot gorér, mal loi fare dite mal loi muhábbot gorér, zuban loi fare dite zuban loi muhábbot gorér, bol loi fare dite bol loi, holom loi fare dite holom loi, demak loi fare dite demak loi. Ítalla zon foti zará niki muhábbot gorér Allar waste, Allah pake tarár duare zaya no goríbo, hon hotálla buli hoilé hár zon hár halotot dua gorér, aró Romzan mac Allah pake dua rod no goré de maina ibá óiye de. Mar báin ól. Ítalla mar hozorot ól uggúa kafer uddúa bisar mage dóile Allah pake kafer ibár uddúa bisar gorí de. Kal kiyamotor din sual gorí no fare fán. Hén ekkán maina ibá. Ze macot mare koboror azab maf gorí de, jahannamor dorwazare Allah pake bon gorí de, jannator dorwazare kúli de. Toi añára onorattú báfan foribó, Allah pakor uore ummed rakán foribó. Zedún bái ende kessú nizor personal react ókkol dór onora, yián onora hékmotor maiddome react diba, Bangladecor nagorik ókkol, Bangladecor public ókkolor uore onora attack gorí yóre hotá no hoiba. Kiyólla añárar Mohsen tará, tuáñra añára ziyán añárar koumolla gorán foitto yián añára gorí no fari, yián Bangladecor gerami ókkole gorí deháiye. Geramir bútore yó tará aziya long time foijjonto añárar maa boin ókkolore sahara diye. Sirif sorkar ek torofa no. Sorkare to sirif accept goijjé de. Botoci goijjé de hoçé geramir canot mare. Te héçe bútore noóibo ki uçai nise. Toi ítalla kessú bái ende apnar react ore dite gom gorí báfi sinti ore diyun. Hotáre gom gorí control gorí ore hoiyun. Ar gali gulic bilkul no goríyun. Balki aró dua goríyun, Allah taala tarare sóiyi faisala goríbilla toufik dók, dua yián goríyun. Ze gali gulicor zoriya, ze reactor zoriya, mar báin ól koumor as ziyán asé, koumor hope ziyán asé, acá ziyán asé, yián hótom óit fare. Ítalla koumore añí foila cúrur mare cis yián nosiyot gora zar. Dusra part, dusra part, arekkán Pakistanor uggúa ódode politician mare asé ehón ibá, Imran Khanor woktot accíl. Tañí yó ódode ekkán Facebook page ot mare aroz goijjé de ki Hafez Ataullah sáfore release goríbilla, riha goríbilla. Te buzá zar, macállah, sirif Rohingya buli no ibálla diwana, Malaysiat mare to zaga zagat mare fol ói giyói goi. Héndilla mane ki Thailand ot mare, Bangladesh ot mare, héndilla ze apuna apuna react ore ki gorer, pec gorer samme. Apuna reaction ore fura duniyar moddé pec gorer, sirif Rohingya buli no. Oinno zati yó, Bangali yó asé, héçe bútore. Héndilla oinno koum yó asé mar báin ól. Añárar bái endore héndilla muhábbot gorer de yián Allar waste. Toi bái endi yó tarár dilore keéngori ziti faijjé onora báfi so. Manúic uggúare ar uggúa maincé muhábbot goron hoó de yián córos hotá no. Mar báin ól, fucá hori hoó de yián hamaile fa. Lekin izzot hoó de yián hamaile no fa, mar báin ól. Izzot faibilla buli kuc khona padta hai. Ítara ziín kurbani diye, íinolla buli ore koumor dilore ziti faijjé de. Tará añára onorar maa bafolla dú añára mane ki tahajjudot mare héndilla, héndilla musolsol ijtimaiyir torfore dua goijjí di, sodka khair goijjí di, asé né? Nai. Bas bái, inde añáre kolom mare eddúr foijjonto dada sar, añár maa baf mori giyé de eddúr perecani noi. Zedin Abu Ammar Jununire dóijje, añí hondilla perecani ói giyé, añár mane bibi foijjonto dua loi giyé, añár añçurot ham no der, añár hát teng ham no der. Toi eddúr foijjonto dua dilore ziti faijje tonzim ibar zimmadar ókkole. Te mar báin ól, ítalla Allah pake, zindala Allah pake tarare Bangladecor zin niki manúic ókkole, department ókkole dóijje, héndilla wapes, izzotor sáte wapes riha goribo de yián Allah pakor uore aca gorir. Allah pake incállah, summa incállah Allah pake ankorib riha gora faibo. Lekin aziya ducmonor bokto óiye deri, ducmon háñcer deri. Sas, yar agottú zendilla tuáñrar muk 9 bosór, 9.5 bosór mukot mari zendilla tala maijjot, héndilla hono tala maribi né, bokto óiba aile. Allattú hono muckil nai. Óite fare Allah subhanahu wa taala koumor ekkán azmaic, emtihan gorer. Koumor diyan dil beggún Abu Ammaror hañse zaigói de yiánolla buli. Hazrot Umar rodiyallahu anhur khilafotor boktot mari onorare edin yó hoilam. Hazrot Khalid bin Walid rodiyallahu anhure ki goijje? Mar báin ól, position ottú háta félaiye, commander ottú. Te ítallai maincór zehénot mari yián no táke fán, Khalid bin Walid tá dóile jong iba ziti faribó de, no tá dóile ziti no faribó. Yián Abdur Rahman bin Auf rodiyallahu anhur cánot mari zehénot yián nila félai. Allaye modot goré de jongot mari, tuñí añí uite itar zoriya no, yián sáhabaye keram ókkole proof gorí dahaiye. Jonge Bodorot mari Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Islamor tarikot mari first jongot mari declare gorí dahaiye. Te ítallai añárar koumtiya muhabbot goríyon Allar waste. Abu Ammarore muhabbot goríyon, lekin Allar waste goríyon de. Añárar muhábbot, añára, onará beggún, añárar mal, don, zetok rohomor cis asé, beggún mokoluk, mokoluke mokolukore nofa luksan di no fare, sab kuc fare diba Allaye fare de. Toi ítalla añárare dóijje, toi yián korib Allah pake zendilla dóra baiye héndilla wapes nilet fare. Añára onará na gunagar, ene nekkar ókkol nai ne, zine rait bór Allare buzar, mar bainol. Toi fottí zone acá Allar uore rakó. Allah añárar amir ziba ehón filhal asé, ibare wapes zendilla dóra baiyot, endilla wapes riha goraba. Yián Allah pakor hañsé apil goró, dua goró, girgiró. Aró Lailatul Kodoror rait tuaibó de din iín ahéri ruzat mare. Yáttu boro opportunity ar faiyó no hoçé mar bainol. Honó ekkán bal háriyo no faribó, Allah no sá de óile. Yián confirm mar bainol. Aró báiyain uginor añí hétab gorír, ze báiyain de gali gulic gorór, sorkarore gali gulic no goríba. Gali gulicor zoriya honó masala hól óiye de nái, yar age yó, ehón yó, sámne yó hól no óibo. Allah pake tuáñre akkol diye, januaror akkol no de, akkol estemal goríba. Toi cis yián ore buzaito mone hoór onorare, yar fore te kessú zoruri hóbor onorare zanaiyum de héçe bútore añí. Arkanot mare Mog ókkole bibinno rohomor plan ókkol gorér de ki, 45 Right ziba niki team asé, itarar loi mili, NUG loi mili, Abu Ammar Jununi óite tar sáti ókkol zinore dikor inore atkai dibillai, oskaiyere, fáñci diya bibillai, sazaye mot diya bibillai, kucíc gorér jane male, lekin ekkán bal foijjonto do hári no faribó. Tara hoi fare, tara guzori faribó de gorí no faribó. Mar bainol. Tara gorí faitto, héçe accíl de gorí no fare, guzori ki gorí faribó? To Allah jisko cahiye, Allah zare sa tare izzot dibo, zare sa tare Allaye beizzot goribo, zalil goribo. Ítalla mar bainol hékmotor uore añára haz gorí, fottí zone. Moge házaro dhilla gorí faribó. Te ei Mogor kessú zaga ókkolor mare zobordos fight ókkol goijje, military, Mog mora, endilla lamba ói fori táke Mog ókkol. Kutta mare fán maijje Mogore military. Ze Moge oinno PDF loiyore mili, military sorkaror maijje yara goti. Military family ókkolore dóri dóri sorkare diye. Tuwai tuwai cuni cuni maijje masum bacca ókkolore mari félaiye. Ehón ei Mog ókkolore tuwai tuwai, odode military maijje ei 2-3 dinor bútore tinnán base ot mare zobordos hamla goijje Mogore. Mogor endilla mane ki, ze niki kutta ókkol asé terrorist, in moijje yó. Ehón mar hazarot ol, kessú kessú Mogor army ókkolore public e dóri félaiye de, public or monti cylinder boni giyói. Hát duniya nor mikká di, holla nizor mikká diyore, nizore nize gosai der. No farer dar. Lekin zin Maungdaw side ot mare asé, héçe yó kessú kessú zagat mare, Pauktaw rin titi tai, Mog bagire attack ókkol gorer, Rasidongot, Pongno ze zaga inot mare. Héndilla ar kessú zagat mare, Maim Pok ói bade odode, morot di asé, gailot di asé. Ehón ítara háñça sola goitto de dhor. Te Mogor uore yó honó cántir hóbor en no, Mog yó honó cántit mara asé en no, kúcit mara asé en no. Lekin kucíc gorí faribó. Mar bainol. ARSA iba, tonzim ibar uore depend óiye de Abu Ammar ezzon no. Tonzim ibat mare, uggúa táke de óile do ARSA, iba ei foijjonto do sáñs jan jan foijjonto ki goríbo, difa goríbo. ARSAr motolob de yián, mar bainol. Te ítalla fura duniyat mare ARSAre kiyólla support gorer, hár zone ARSAr aguti zedún tonzim uiththé, koum iba ho bosór zulum háiye beggún sini faijje yiánolla buli yore. Ítalla oinno koum yó muhabbot gorer, nizor koum yó muhabbot gorer. Te ar kessú Rohingya ókkol bordac gorí no fare de zulumore héndilla mane ki, Maungdaw titai, Bangladecor ekula aiyér, naf doriyati. Doriya iba mare to hár woktot mare dhali ókkol loi hodún Rohingya ókkolor jan giyói onora hoi fara. Takriban héçe Bangladecor uggúa BGB yó mori giyói de fúna zar, aró mane ki ancto zon foijjonto cóhid ói giyói Rohingya ókkol. Zine zulum bordac gorí no fare, fanit dhufi morile yó cóhid mar bainol. Te aró kessú lac tuwai no far, BDO óite, héçe bútore sairgúa maila fua, sairgúa morot, gura fua duwa, toi aró tara tuwar manúic, lac ókkol tuwar, toi Rohingya ókkolore zulum gorer de bordac gorí no fare de. Idor mukali ere hikka zar goi de, héçe báiyain ginor jan giyói. Mar bainol. Toi hár woktot mare endilla tiañ fadi tarare fargara de, zarar kismot bála, tara foóñse goi, kismot bála no de tara endilla duniyat zagoi. Toi yián óiye de Arkanor hóbor. Yar fore mar hazarot ol Middle East or kessú hóbor. Middle East ot mare ehón filhal Donald Trump loiyore, Iran loiyore jong óibar 100 mare 80% foijjonto ki ói giyói, teca ói giyói. Kiyólla? Ziyán niki table ot mare giya diye, plan diye Donald Trump e, nuclear plan olla buli yore, boiyore hotá ho. Irane yiánor juab diye hoindala gorí, lekin peccar dodde óile tulle hono hotá nai. Dui lombor, há, tulle oinno hátiyaror hotá, oinno hátiyaror babote hono hotá nai, nuclear or babote hotá hoó zaibo de. Tin lombor, tui zodi agor marot, yiánor wapes palatbar goríbar añáratte ki asé? Cokti asé. Añára yó toiyar así, en hoddé. Te buzá zadde mar bainol, Irane aziya ki goijje? Háwar rasta, zobini rasta, somondori rasta, beggúla tenat gorí felaiyé Iron Dome-ore. Te buzá zadde ki, Amerikane fura boro hámla goríbar asé Iranore, yar agottú lóti onoráre barbar, barbar hoó zar, 3 macor bútore gorí fare, kiyólla 3 macor aziya 25 tarík foijjonto ói giyói, 26 tarík foijjonto aiyér, toi hísabe ankorib marit fare. Maille hono Amerikane maribo de héen no. Pentagonor torfóttu yó hotá yián hoiyé de ki, marile dui torof hámla goríbo, Israel yó fóti maribo. Toi Iran yó apuna takot loiyóre ready ói táke. Toi Amerikanor kessú hámlar zoriya Houtisor uggwá boro commander cóhid óiye de yián zana zar, nam no hoó. Toi Israel yó aziya Hamasor uggwá leader ore cóhid gorí felaiyé, ziba Filistinot mare, Gazat mare, ki gore, Prime Minister asé, ziba héçiyar minister asé, ibare. Te ehón mor báin ól, Hamas foilláttu boro mozbut ódde yián Israelor news or torfóttu zana zar. Hamas ehón zobinor bútore, tunnelor bútore training ókkol lodde yián zana zar. Te jong hótom no, ceasefire hótom no. Lebanonot mari yó de time to time Israele war ókkol gorer, zinor zoriya civilians ókkolor uore cók ókkol foóñser. Toi Middle East or hálot óilde eddur mor báin ól, dua goríyum Allah taala jongore Romzanor borkot loi Allah pake hótom gorí dibilla. Golda bosór Romzanot yó jongot mare tará, e bosór Romzanot yó. Tarár sáte ki soledde, añárar sáte ki soledde, asman edde zobin forok. Añárar sáte tarár zara borabor udda perecani no sole mor báin ól. Tolla hár woktot mare Allah pakor hañse cúkur goríyum, Allah pakottú magiyum, Allah pake fare de sab kuc goríyore. Te mor báin ól, onora buzí faijjó buli acá gorir, hás gorí dua goríyum, ar Abu Ammar Jununillai de, tar fura sátillai, aziya ducmonor wokto óiye deri. Aidda háliya onorar añárar yó wokto aibo. 9.5 bosór foijjonto Allah pake kúci háli nosib no gore ne. Yián Allah pake aijjó mac udda no, aijjó 2-3 din, 4 din ót deri. Emtahan goredde. Mor báin ól, yián añára sobor goríyum. Allah taala niyamot deyo, niyamot dede woktot cúkuriya goran foribo, niyamot cíne de woktot añára sobor goran foribo. Hozorot Ayub aláihis salamore Allah pake bimar diyore, aulad, don dolot beggún hótom gorí felaiye. Bibiye hoódde, "Tuñí Allar hañse dua goró, Allar nobi no ni, Allaye dua kobul no goríbo né tuáñr?" Toi bibire hoódde, "Kúci háli zindigi ho bosór diye Allah pake?" 100 bosór. Perecani zindigi ho bosór? 1 bosór. Aijjó 1 bosór óiye de, hoçé kúci háli zindigi 100 bosór. Mor báin ól, añárar Allah pake 9.5 bosór foijjonto Abu Ammar Jununi tar sáti ókkolore Allah pake diye né no de? Hono ekkán ure nise goittó no de Allah pake. Za óiye kemon mare am maincór sáte óiye. Lekin ebar añárar Allah pake fura koumore ekkán emtahan yián añáre, yián añára sobor goríyum, "Inna Allaha ma'as sabirin." Allah pake yiánor jaza mor báin ól añárare dise. Tolla Allah taala beggúnore sóiyi buzíbilla toufik douk. Mor hozorot ól, mor pardanocin ma ól, beggúne dua goríyum Allah pakor hañse, Allah pakore buzáiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Sobir Ahmed.